Azul fell-awen, sslam d aḥmayan anda ma tellam. Ḥamid Surir, ass-agi uɣaleɣ-d ɣur-wen akken ad wen-iniɣ ɛṭikum ṣṣeḥḥa, aḥuddu aḥunnu fell-awen ula d kenwi. Yis-wen yesɛa lkuraj, nettuɣal-d, nettqeṣṣir, ilaq ad yekkes yiwen ciṭaḥ ɣef wul-is, axaṭer ddunit-agi d ayagi i yerbeḥ yiwen. C'est pour ça, ça me fait plaisir ma d-uɣaleɣ ɣur-wen à chaque fois. Nniɣ-ak wagi d yiwen uhudi, ikcem ar yiwen n lǧameɛ, yiwi ajenwi deg ufus-is. Yiweḍ ar daxel, yenna-yasen d anwa i d-yesselmed dagi, ugaden-t akk mi akken t-walin s ujenwi-nni deg ufus-is. Inṭeq-d yiwen le jeune akkenni, yenna-yas d nekk i d ineslem. Yenna-yas rwaḥ ar dagi. Yessufeɣ-it-id akken gar-asen, yiwi-t-id ar berra, yenna-yas ẓriɣ, di leɛnayt-ik bɣiɣ ad zluɣ axerfi. Ccṛaɛa lislamiyya, yenna-yas zlu-yi-t keččini. Yenna-yas win, yenna-yas a wlidi ad k-zluɣ axerfi-yagi, imeɛna ur ssineɣ ara ad t-selxeɣ nekkini. Yenna-yas ah kan zlu-t, yeshel. Yezla-yas axerfi-nni, yenna-yas awi-d ajenwi-nni, iɛawed ikcem-d yis ar daxel lǧameɛ. Akken t-id-walan lɣaci, ajenwi-nni yeččur d idammen, yenna-yas d anwa i d ineslem daɣ, yenna dagi deg-wen, akken ugaden akk, dɣa nnan-as a wlidi d ccix-ina n lǧameɛ, d limam-ina. Ruḥen ɣur-s, yenna-yas arǧaw, yenna-yas tura kenwi ɣriɣ-d yis-wen, ẓulleɣ yis-wen snat rrekɛat, terram-iyi d ineslem. Nniɣ-ak wagi d yiwen yebɣa ad yerr axxam, imawlan-is ur s-fhimen ara. Imala as-ini yiwet s lmeɛna yemma-s, ini-as a yemma, yeɛni ur tebɣiḍ ara ad twaliḍ arrac imecṭaḥ dagi zdat-m, igerdan, ad ttelɛaben, ad tferḥeḍ yis-sen? Tenna-yas bɣiɣ a mmi. Ini-as ihi amek? Tenna-yas rǧu kan amecwar a mmi ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ad ddem tilifun, tessawel-as i yelli-s, tenna-yas a yelli, di leɛnayt-im ur d-truḥeḍ ara ad d-trezfeḍ, awi-d iquraren i tijmit n xalet-sen. Nniɣ-ak tagi d yiwet la famille, sɛan akk l'Alzheimer. Ttwaɛerḍen ar tmeɣra, ɣelqen tawwurt n uxxam, wwin akkid-sen tasarut, ruḥen. Asmi d-yemmekta deg ubrid, i s-iqqar wissen kan ma nɣelq-d tawwurt neɣ xaṭi. Ttun belli ɣelqen tawwurt-nni, kkren uɣalen-d. Asmi d-iwḍen ar tewwurt-nni, asqerbuben, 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 ulac. Ihi kkren ssalin mmi-tsen amecṭuḥ, sɛeddan-t si ṭṭaq, asen-d-ildi tawwurt. Asmi yerwa meskin mmi-tsen-nni amaɛten bac ildi-yasen tawwurt, icɛel-as baba-s s ubeqqa, ini-as amek keččini deg uxxam, nekkni qrib d-nerẓi tawwurt. Nniɣ-ak wagi d yiwen umehbul, iḥbes-d lkar. Teḥbes-d ɣur-s lkar-nni, yuli. Asmi yewweḍ ar daxel, a sidi, isellem akk ɣef les passagers-nni, yiwen, yiwen. Asmi ten-id-ikfa akk, yuɣal-d ar ucufur-nni, isellem fell-as. Ini-as ucufur-nni, acu, tessneḍ-iyi? Ini-as, ayɣer ur tecfiḍ ara fell-i? As-iqqar, cfiɣ ara, ur k-ssineɣ ara. As-iqqar, d nekk i k-id-iḥebsen deg ubrid.